Nochada buena. Nochada buena. Ya se metio a meldar este dichozo jurnal. Ya esta de el para su boton. Ken le puede dizir una palavra agora? Siente, siente, mira lo ke me disho oy. Ay, ay, ay. Mira, mira. Ya viste lo ke estan diziendo aki? No, de ande ke lo veiga yo? El jurnal lo trushites agora, no? I a mi ke me importa? Tiempo tengo yo de meldar jurnales? El dia entero esto barriendo, esponjando, lavando, gizando. El Dio lo save. Ayde, no me la kontes a mi, eh? Un tiempo, kuando estavan los ijos en kaza, tenian muncha lavor. Ma agora ke estamos tu i yo, kara de flor, kualo es ke azes el dia entero? Una komidika, dos kamikas, para lavar ya tienes makina, Baruh Ashem. La moza ya te viene dos vezes a la semana. Ke keres mas? Ke el dia entero estas avlando por telefon kon las amigas i mirando las telenovelas a la televizion. Bravo! Siempre mijor de ti, ke estas beviendo kafe i meldando el jurnal el dia entero en el buro i la noche en kaza. I estas aziendo todo el tiempo, na, chik, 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 kon este alat delantre de la televizion, asta ke te durmes. Ya me dio savor de kalavasa. Bueno, bueno, siente lo ke dizen en el jurnal. Es muy importante. Por ke tu te kreyes a todo lo ke esta eskrito sovre el jurnal? Ayde, mujer, no me estas deshando despipitar. Deshame avlar. Kale ke lo sepas i tu tambien. Kualo? Ayde, avla. Estan diziendo ke en estos dias ay munchos ladrones en la sivdad, ke se deve azer muncha atansion, ke se apostan i entran en las kazas de las personas aedadas komo mozotros. Era esto lo ke te keria dizir yo. Me lo disho la mujer del bakal i me disho ke mozotros, ke moramos al rez-de-chaussée i no tenemos fierros a las ventanas, devemos estar muy atentos. I esto es lo ke te keria dizir yo. Lo esto meldando agora en el jurnal. Adio, adio, Dio. Kualo vamos a azer? Estamos aki solikos. Los ijos no estan. No tenemos ni un perro, porke el rav disho ke no se tienen en kaza animales. I tu no kishites meter fierros a las ventanas. Perro? Para kualo keres un perro? Ya no esto yo aki. I fierros a las ventanas. Esto es lo ke va a deskorajar al ladron? No te espantes, ya esto yo aki. Ya se kualo azer. En dos i dos, kuatro, yo ya lo mato al ladron. Veras, kuando va a venir, a lo manko ya lo ago fuir. Ayde, ayde, tu boka koma halva. Aki no va a entrar ladron, si kere el Dio. Ke komimos? Ke bivimos mozotros? Lo ke parese es ke semos milionarios. Ke venga el ladron. I kualo es ke va a topar? Los alamarios vazios. Todo ya se lo dimos a los ijos. I tu, tu ya basta darte aires. Lo vas a matar. El Dio ya mos guadra. Ayde, desha este bindicho jurnal agora i komeremos. Na gosta de este kezo fransez ke merki oy en el super. Era mi trash del mes. Lo merki a meta presio. Ke kezo es? Es camembert. Es uno de los mijores kezos fransezes. Es kasher. Na, na, mira la firma. Ke me importa a mi si es kasher? Esta guezmo de piezes. Siguro ke te lo van a vender a mitad de presio. Es para desembarazarse de el. Esta bozeado. Me estan dando ganas de gomitar. Kitalo de la meza, si no me vo a ir yo tambien. Ah, tu no entiendes de nada. A este ombre dale kashkaval. Esto solo es lo ke kome. Na, toma tu kashkaval. Marido, el mi marido, ke pareses tan pozado, kuando presto tu te kentas, por un nada tu te arabias. La tadre, la de manyana, la tadre, la de manyana, la tadre, la de Adio, Dio, kualo es este bruido ke esta viniendo del salon? Adio, Dio, mos entro ladron, ladron! Ke ladron i ladron? El ladron no tiene otro kuidado kon otro penserio ke venir ande mozotros. Sera un raton. Mujer, la mi mujer, ke pareses tan sezuda, kuando presto tu te espantas, por un nada te afortunas. La tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana. Mujer, la mi mujer, ke pareses tan sezuda, kuando presto tu te espantas, por un nada te afortunas. La tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana. Adio, Dio, un raton mas negro. No es raton. Raton va a ser esta marana? Es ladron, ladron, Shema Israel. Adio, ke vamos a azer? No es ke tu no te espantas, ke ya saves kualo azer? Si, si, ya tienes razon, mujer. Agora veras. Tomare este kuchiyo. Agora, agora vo i lo vo a matar. Ay, no, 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 Dios mio, no, Dios mio. De ke no? Te alokates. Este es kuchiyo de kezo. Mujer, la mi mujer. Marido, mi marido, mi temel tu seras siempre. Tu estaras fuerte a mi lado. La tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana. Mujer, la mi mujer. Marido, mi marido, mi temel tu seras siempre. Tu estaras fuerte a mi lado. La tadre i la de manyana, la tadre i la de manyana, la tadre.